chu ahile, nangho kom chu kagop tina ding umlou na. Third bol ta. Nai. Sanga chun kei, sum thum kilo. Phone chon ding lou di jo. Live bol ta, live a um ta. Hello guys, jat ta. Hello guys. Hello guys. Welcome to Welcome to another another live live stream. Stream. Nabonun. Amandun. Pathen ni. Pathen ni. Mangnop chet. Mangnop chet. Un. Un. Palen to live bol han ti dang YouTube ma. Papa, cukup. Papa. Like hung bol vo, ti tang like. Like. Share. Share. Subscribe. Subscribe. Like. Subscribe. Like, share and subscribe, guys. Ko hoiya um tina. Ko hoiya um tina. Hello guys, hoiya um. Guys, ko hoiya um tina. Hello guys, hoiya um. Ko hoiya um, guys. Hello guys, hoiya um. Ni live um, ana ve o, Papa Len in live abol e, ti ta YouTube a. Ne, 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 ne. Pu, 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 pu. What's your favorite cookie? Nabonun jingkah pha loi le gol ho. Tuni nabonun Pathen ni man nop chet uvo, i umna chet un. Houin kai lou ho jong abonin. Keiho hi tuni houin kakai hih uvin na. Tour program a che uvin, chujeh chun houin kakai thei pouvin, chujeh a chu live kahin bol ahitai o, guys. Tuni hi, ka fateu, ka houbung teu, tour program a che jeh uvin, houin kaina chu umlou ding ahitan, chujeh a chu, bol ding umlou, live beh a kibol tante kati a live kahin bol hite. Ka live bol hi, hoina sa uva le, like, share jong nen bolpeh uvo, like, share, subscribe jong nen bolpeh uvo. Boite ho, kiban subscriber ho. Tuni ka kong vang ana thim in a chujeh a kijam puma kahin bol tai, tou tou vang ka khop behseh a na. Ka kong ma nak thim to hile chujeh a chu. Tou mun a, lup mun a kahin bol hite, Army 078, hello sir, hello. Army 07, don't forget to subscribe my channel, bro. Please subscribe my channel and like, share. Tuni hi, sir, aap kahan se ho? Main Lamka, Lamka se hu. और आप कहाँ से हो? आज हम लोग चर्च जाने वाला था, मगर हम लोग का टूर प्रोग्राम था ना, इसलिए हम चर्च नहीं गया। लाइव, सीधा लाइव कर दिया मैंने। अगर मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों और बहनों, मेरा channel like, share, subscribe कर दीजिए और Sir, मैं बिहार से हूँ, but duty है मणिपुर में। ओ, अच्छा, अच्छा। कौन सा जगह में आप अभी ड्यूटी कर रहे हो? कौन सी जगह में ड्यूटी कर रहे हो? रागिया, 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 रागिया। So, sorry, मुझे वो कहाँ पर, एग्जैक्ट लोकेशन मुझे वो पता नहीं है कहाँ पर। दीमापुर पर है अभी। अच्छा, अच्छा, अच्छा। अभी दीमापुर पर ना? अभी दीमापुर पर पोस्टिंग हो रहा है ना आपका? दीमापुर भी बहुत अच्छी जगह है। वहाँ पर जो पब्लिक का आदमी है, वो बहुत अच्छी है। और वो लोग बहुत अच्छा है। दीमापुर का आदमी लोग बहुत अच्छा है। कहाँ अच्छी जगह है सर, हमें पता है। कहाँ पर है अच्छी जगह, आप पता है तो कमेंट पर बोल दीजिए। Ngo, Fel, live bol te ngo. Ngo, ngo. Live, come on, come on. Come, come, come here. Come here, come here. This is my nephew. This is my, ये मेरा भाई का बेटी है, भाई का बेटी। भाई, वहाँ का लोकल लोग ही सपोर्ट नहीं करता है। भाई, किस लिए नहीं करता है? क्यों सपोर्ट नहीं करता है भाई? Hoitam tu mo live kibol a. Hoitam ta. Good morning to you all, gati te. Good morning, guys, ta. Morning, guys. Hoi ta se ta, hoi ta se ta. Good morning, guys, ta. Good morning, guys, ta. Good morning, guys. उनको लगता है हम उनके ज़मीन पे कब्ज़ा करने, कोई थोड़ी ऐसा करेगा ना। उनको थोड़ा क्या बोलेगा, उन लोगों को भी थोड़ा आप लोगों को सपोर्ट करना चाहिए। वहाँ बैठने से आप लोगों को कौन ज़मीन कब्ज़ा कर सकता है ना? उन लोगों का ज़मीन पर आप लोगों को तो हक नहीं है ना। तो उन लोगों को थोड़ी तो समझ में आना चाहिए। अगर आप लोग वहाँ पर बैठने से आप लोगों को ज़मीन पर, ज़मीन नहीं हो जाता ना। उन लोगों को भी थोड़ा गलतफहमी हो गया होगा, इसलिए वो लोग ऐसा बोल रहा होगा। Tut, tut, tut. La, la, la. Bol hih tung ta chun. Bol hih tang. Min imu thei ham lou ding chu. Ntong o hoiya nache doh o kita. जो भी मेरे चैनल में नया है, जो लाइव देख रहा है, like, share, subscribe करना मत भूलेगा दोस्तों। और यहाँ पर जो भी कमेंट करा, वो थोड़ी क्या बोल, गलत बात बहुत बोलेगा। यहाँ पर कोई झगड़ा वगड़ा करके यहाँ पर कुछ फायदा नहीं मिलेगा आप लोगों को। झगड़ा करने में कुछ भी फायदा नहीं है। जल्दी से जल्दी कमेंट वगैरह, लाइक वगैरह भी जल्दी से जल्दी कर दीजिए आप लोग। अभी जो ये ड्रम बज रहा है ना, मेरा बैकग्राउंड का वो ड्रम बज रहा होगा ना, वो चर्च का ड्रम है। Dream J interview hin bol o sir, S Lalboi Haokip vlog. Dream J jong interview bol tam be ta na. Dream J hi kiman jong hi, tulai hi kiman jong kiman ji behseh lou, ama ma hi boi behseh in tin na. Inang khom man lou hi ama khun jingkah kitho tho le bongsa, vohsa, ju hin ama khun na. Ama khu Sunday dunga, ei chu Sunday dunga hi kibol ko le chu bol mo chu lou ding jong le tulai interview kibol na hung hi view so ipi pha mo hi kimo mu lou hi e. Tulai hi interview bol hi achi behseh hin na. Chuban interview a khu neo khat kigim deu ji angai in na. Question ho vel ahilou le tho koi ta a sim ji ngai in. Kimlam Hangsing, ipi dia na hoi lou ham? Kihe ta lou ipi dia ka hoi lou ham. Pathen in ei sim sim da. Athupi pon na hoi le hoi lou chu Pathen in tibukim hela, tibukim sela ei sem a le akihoi. Pathen in ei sem sem dan a hi lungoi ding ange, tibukim hel. Khut le keng hoi tah ahilou le, khut le keng hoi tah eipeh pou le chu chu mihem akihoi jeng e na. Mi gohoi velvul ahilou le. Ani Pathen in ei sem dan dan a hi lungoi kijeng e. Hoi le hoi lou hi akithupi behseh kasei hi kei hin. Tibukim sela Pathen in ei sem pou le. Hoi kakisah jeng e kei vang. Mel hoi lou ho dem ho khu Pathen taitom hi ve kati nom e ajeh chu. Pathen in mihem asem hin na. Mihem, Pathen in mihem asem khu iga dem jiu khu. Pathen jong eiho chunga hi lungdam lou ding ahi ajeh chu. Ama semsa khat mi thil kidem kiti chu na. Pathen in jong eihoi lou diu ahi. Kei chu hoi lou, hoi lou a hi kaboi behseh lou ahi. Sunday school chapang ho toh Bible kijil la. Nakikhop lou hai mo, loite ho, no, nakikhop lou hai mo? Ka channel hi S Lalboi Haokip Vlog. Ka channel hi na subscribe nai hon lou le, Kimlam toh nangnin nin subscribe peh un lang, like ho jong nin bolpeh dingin kati uve. Ho le ho be kidop to lou le na, kon eidop lou ding ve. Insung semtupna dinga chu insung mi maman kibol tup ngai chi a chu ikhantou ding uva hi, eima man kidop khangtou ding ahi na. Kimlam Hangsing, nalunggel khanvet ahi e, nahoi nai e, lungphamo hih o, kahin ngaisang e. Kipa um e, kalungphamo ahi e. Ipi lungphatmo na ding um dam, min ahi chet chet na, Min eiho le ipi dinga kilunghang ding ham na, kei vang min kahina tai, eiho a le kalunghang ji poi. HK Ben Menashe, view 91 ahin, like nga bou ahi, like pesoh kei u te sopite ho, henge. View jousen like hin pesoh kei leu sen na. Tua HK Ben Menashe na sei tabang a chu. Like hin pesoh kei u tiuvin, subscribe jong bol nailou nahi, nom uva le lungset tah in subscribe jong hin bolpeh u te o. Chomkhat ga toudoh tang kate, kakong nat jeh a chu, kakong nat jeh a chu kaga ikhat hin na, kaga lup hin. Tulai kakong hong ana dehset, ana dehset ji in na. Jeh a hi natoh gum lang hi, natoh gum lang hihen, thil dang dang thil gih ho hoina kabol thei lou hi. Nidang a chu henge, kadam, nidang kadam thei lai chu ti mai tange. Tua hi kadam, nidang sang a chu kadam thei mo lou ahitan na. Nidang a kadam thei lai a chu thil gih ho ahilou le, jou lei ho them ana kibol jeh a hong hi na. Vai khonung a hi iti ti dam. Effect hung um in tin na. Kakong hong hi, van hung nem dehset le hung na dehset ji hin na. Ngaminlun jo. Houin kai ta ipi life. Keiho houin na mi tour program chi hiuvin na. Chia keiho houin lang khu tuni houin kai lou di, kai lou di hi e. Chia chu live kan bol hi e. Tour program chi jeh uva hi kikhopna umlou hi e. Naga het chin ding ma chu kangan hi, kan hil hi a. Like hong hin bol sau sau vo. Bol thei thei in subscribe bol nailou hong hin bol un lang. Share nailou, ka live hi share nei bolpeh thei jong le share nei bolpeh vo. Houin kai lou ho sese ben, hung lut sau sau un lang na. Hung lut sau sau un tang kihou sau sau u ti ve. Tuni hi koimacha hung hi ga kiti le. Natong a chi jong um pon tin, chuban le kin ja chom chom a chi jong um lou, tuni Pathen ni hin na. Pathen ni hi, Pathen ni a natong teitei ho vang chu kahe pon na, kahe nge. Eiho lah hi, Pathen ni a natong lou jong um na hi jong le. Atamjo vang hi Pathen ni a natong lou ngen chang hi diu hin na. Natong lou ho beh beh chu hung un lang ga kihou khom u tiuvin. Chuban le, tham na si, comment in chomkhat nom ten ga kihou le mu tin na, savut in ga kihou u te. Chuban le, subscribe lou ho, subscribe nailou hon nang nin subscribe pi vo si. Isei sei le la mel si na. Ahi chu, thil khat ibol a le kidop tu dil dil ngai in na. Aphatna hi lang asetna jong le kidop tu dil dil ngai in. Tia hi nin support ding kiti ve. Jalen Lalmin Haokip Official ipi na. Ipi hi, kamo bol bol hi. Esan ho vang don ong kadon lou hi na ji chu. Tuni hi Pathen ni hi in na. Pathen ni ni theng ahi in koi toh kina ahilou le koi toh kamsia kakihou di kanop lou jeh ahi. Mi esan te comment ho hi kahin ignore phot di hi e. Amaho nop nop na nahung sei tauvin tina kho hen. Jalen Lalmin Haokip Official New Symphony. Ipi kiti a New Symphony kiti chu ipi tina ham. Kei thim hi e. 11 chan khu live ga bol in katin na. Kan bol sao lou di he. Pung. Koi ham? Ha? Koi ham? Mi live bol lai ta mi call call hin na. El ching cha. Oi la? Ka bol chai teng ham call le ti ta. Ka bol chai pha call na ti. Akino ai te. Koi, na kigot chai gam tam da. Kigot chai gam tam da cha. Nang gari a chi. Kei gari thao um poi, kei ka gari ong kisu poi ti. Thao ka nei he ti la. Ibang, tulai he ka gari thao ong ka kisun jou lou he tai o. Gari a kinei vang a hi gari thao ong ka kisun jou lou he ti e. Ka gari ma tulai he a kisu hin na. Gari thao ong sun ding ong kinei lou. Kei hi YouTuber ong ka kiti nom lou. Kei hi a kipan tha til tabang kei in na. Kei hi mi vaicha tah kei in. Jalen Lalmin Haokip Official. Athupi mong a le nge. Thangboi gari chun patdoh sah vo. New Delhi. Jalen Lalmin Haokip. Na sei ho iti ti ha ka hethem thei hih be nge. Hoilai pana, hoilai a nom ham, ahilou le, hoilai a ipi na bol ham Lalmin. Nin seipeh thei di ham. Ajikali. কথা কৰিবলৈ মন আছে, হ'লে B comment বেছি কমতি আছে আৰু লাইক বি বেছি কমতি আছে। ক'বলৈ কথা বি নাই, হ'লে বি আপুনি খান কমেণ্টে পুছিবলৈ মন হ'লে পুছিবি, মই আপুনি খানকে ৰিপ্লাই বি দিব। Jalen Lalmin Haokip Official, Songphel Village. Oh, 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 oh. Kipa me, ka live a hung jao jen Lalmin. আপুনি খান সুধিবলৈ মন আছে হ'লে সুধিবি, কি কি সুধিব ক'লে আপুনি খান লা খুচি আছে, আপুনি খান লা সুধিবলৈ মন হ'লে সুধিবি মোকে কমেণ্টে। আৰু like, share, subscribe B কৰিবি দে, সাথী খান। Sol Mukbang, happy Sunday, sopi, happy Sunday. Kipa me, ka live a hung a, houin na kai lou ham. Like hung bol pai pai ji uva na, hung lut teng le, haimil ji pou te, guys. Like ho hi, live ka bol se, like ho hi, alhom thei mama jeng ji in na. Live ga, live, like hi nga ham, ahilou, gup ham, 10 ham bep ka mu ji in na. Ahithei le like lang hi 100, 200 beh hing ji le, lung ong thai, thai di ni ong le. Nangho, ken vang chu by force a ka sei nom pon nangho thu thu in na. Like, hoi na sa va le like long nan bol thei u hi ve. Chu kei a kona ka ga sei he. আজি তো Sunday আছে, আপুনি খান church যাইছে না নাই? Call, call eng do. Live bol pen a i call, i call eng uvin na. Live bol hung he suhsa um ji lou, call hung mun ten ji kit nalai. Pura khudu mo na itu, aji to Sunday ase na, itu pura moi yate comment te bi bhal bhal kotha koribi. Ita ta mung live sai, only 12 manu hi ache to. Dusra khan kote kote jaise o. Kotha koribole mon ase hoile bi, comment te ki tai khan, bhal bhal comment koribi. Bhal bhal comment nakorile keneka koribo na? Lalmin Singson Noobs. Lalminlen is back to my live channel. Welcome to my live, Lalminlen Singson. Mi, Lalminlen hung khatvei vei le hung jao ji in na. Kipa um ji mo mo nge Athibung lang ho. Nin support ji vo Athibung a um sese ho chun. Ka channel hin ban subscribe sau sau leu chun. 1 million ka lhin teng le. 1 million ka lhin teng le. Tour ka chi de Nagaland Athibung tour. Lalminlen Singson, thank you, thank you. Brigil Sangma, hi, good morning, hi, good morning. Lalminlen Singson, full support, Mister Noob. Okay, okay. PUBG a hi, PUBG hi ka kap kap ji vang a hi ka lunglut behseh talou hi, jan ham ji a ka kap lou hi Lalminlen. Hung da jeng o, akom gei hung a bon, hung hung lou. Aya amo e. Molvom, Molvom kati chu keiho Molvom hin na, Nagaland Molvom pa koi lou he. Akom dang nge nei ga ti vang va chu. Jan hang Molvom University a ka chia ka loi pau damlou ka vil u hin na. Tua ang he loi ten khuga dam a chi di tiu hin. Khuga dam a chi ka he la live hi ga bol chai di kati hin na la ko long hung non chel. Ga, thakhat puna ga nga di kati la ka nga nom lou he. Bilrik Sangma, mi cha jokma dada. भाई, ये क्या बोल रहा है, मुझे आपका वो भाषा मुझे मालूम नहीं है। Lalminlen Singson, min naga ngai le na kibol thei, na kibol thei sa. Ka kibol thei sa hi be, ka bol thei lou dan dan ni kidang jeng hi. Kei hi mi bol thei lou pen kei a, gena kikhai kei hi, kei hi. Rosie Gaming, where are you from? We are Kukiland. Rosie, Kukiland Lamka. On. Bilrik Sangma on. কি কৈ আছ আপুনি, নাজানে মই। Lalminlen Singson. Ka ngai got lou u ahite, Madagascar in jong nahou got tapou. Madagascar in vang chu taxi in bol he. Taxi in bol a. Tuni le kap thei dan, kap thei lou dan ding. Ka he na hi, tuni hi. Vlog bol a ka potdoh mai thei he kati a, na khuga dam langa. Nang dam langa khu che di katin, martyr ho kivuina muna chu na. Chu koma chu che di kei uvin, la chu vlog kan bol thei jong le kan bol di he. Bilrik Sangma, dada, na Songram ma kuchiki golpo enga. Abache asei ham kei hi be chu ban. Asei kei thei lou he. Lamka from where? Monglenphai. Rosie Gaming from Monglenphai. Lalmin Singson. Pati kei cha ka vet vet le. Kham to na kilou e. Ata hai. Pati kei cha ka vet le kham to na kilou. Lalmin a kham ham sun chang lai ta kham lou di chu. Sun chang lai a kham hian hun, kham hian hun e. Bilrik Sangma, o dada. Dada, ki ase, ki ase? Kobi apuni la. Lalmin kei ho langa, tuni la khuga dam che di kei anung di ham. Lalminlen Singson, kil hen hun a na um chu la. Olen thop, thop phat lou an thop ham. Ka den, ka den, ka den. Kei hi. Jan ka imut gei ji ahi vanga jingkah tho lang hi ka fel a, ka fel hi a. Jingkah tho hi matah tah ka tho kit ji hi e. Baby Changma, mi kana kai dada. Haogou Len Tos. Hi sir, hello. Haogou Gin. Haogin Lin. Haogin Lin jo. Haogou Gin ga sin. Sorry. Lalmi, acha, acha. Jo, jo, nan su kha ji dan ham. Hoiya, hoiya, hoiya. Ti lou ve. La sa thei mi hile la chu ta hin sa, kan sa nom hi ana. Long live Kukiland. Haogilen Tos, kamin kahai e, kamin kakhel hi chu o sir. Nidanga chu ipi dan ham, namin chu? Brigadier Sangma on. Lalminlen Singson. Ken kahin ve chu mi atam jing e. Tuni hi mi lhom bon he Lalminlen jan he. Jana chu. Jana chu ka live pet tam mi 140, 150 na vet he. Tuni hi tam pen a 90 ho bou he, phak kipha jon lai na. Haoginlen Tos, o Kuki boy. O, namin chu um dan chu, ngan khel dan chu na. Kipa um e. Ka live a hung jao jin. Pasi Badda Dada. I don't know Pasi Dada what. Lalam Gangte chi nom o dama. Tua kache got nailou hin na. Loite hi, ahi chu eikol hi tan tua hi. Kisang kakisa nailou hi, live kabol chai tenu kakisa ding hin na. Lalminlen Singson. Eiho banga ngol lhom a hi mi church chi ahi o. Hello. Keiho hi, tuni hi tour program nei jiu va chu na. Chia, keiho houin lang ho kikhom di umlou. Chia houin kikai lou. Amaho houbung ho tour program a chi uvin na. Kei chu houin ka, hi chu kei ga kisei mai le ipi jou kisei dam tiang ta ga kisei mai le. Kei hi jouse jong kabol thei lou hin na. Kei hi houin jong hi kakai behseh lou hi, ane diu khat chu. Houin jong kakai behseh ji lou. Tukum a hung khatvei cha houin kamu kha nailou hi, Pathen pan jong ngaima dan din na. Brigadier Sangma, machine na bi dada. Ti sei ham thei hi ve chu pa hi. Lalminlen jong hi kei bang bang houin mu kha nahi ve ta khatvei cha. Lalminlen Singson, nanung langa chair a wifi thum set um a iti dan a game ting network phalou bou nasei ji ham. Chair a um net, wifi beh khu na. Kimang thei tah tah le vang 1 ms wa, 1 ms wa ang kichem jou din na. Hita kitung mai mai hi jia ho chi jia khu hoilou hi. Pung 11 chan bol ding kati a. Mi la hung tam di cheh cheh, hung tam cheh cheh kit nalai na. Ai, kei nilhah lang lang la hung bol tho tho ne live chu. Lalminlen Singson, church a ka um e, ngailut jal a kahin ve jing hi. Lalminlen na jou jouse jong na kithodoh pan pan chu. Gilja um nahi ve ti chun. Ina na um nalai hi chu. Neo na nalpi nasei ham. Lalminlen chu video call hin bol o, na phone khat pa in nei tahsan lou le. Video call ga bol le ti le ka phone khat pa hi naote ana kichoi hi ven na. Tia hi, tia pa ka mo da le kan call thei mama di ana. Chapang ho hi, phone amu le kichang ji da lou hi. A phone pe lou po po le hi ha kap mun tin. Nungai le bro, ching di da. Akhong Jamir. Hi. Hi, Jamir. Lalminlen gilja ka um e ga tia gilja um lou. Ka het na chu Lalminlen. ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯛꯁꯥ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯇꯩ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, "Where are you from?" I'm from Lamka. Lalminlen, tahsan na vang, tahsan na vang a um poi ong. Ahi lou a, tahsan na um lou na, tahsan dinga thu sei ngap lou pi je, ipi ka tahsan ning dia. Amino ne, mi wa, Asian ho in hin, tosot dan hi, hi nge. Adang dang ho sanga na. Asian ho in ha, tosot vin na. Eimi ho koima cha i tosot um pouvin. Ajeh chu, Asian ho ipi dinga ha hung ham tile. Amaho, khat na hi ken hi, ni tham, viral video ho pu na. Ka het kham kham a hi khatvei le. Ei pao a ka sei khatvei le, Kol pao khatvei le, Nagamese pao a ka sei na chi a amaho hi. Ka big fan sung hi mai thei u hin na. Diana 123. Where are you from? I'm from Northeast India, Lamka. Lalminlen Singson, na support kei ka um chun, na sei be le, mol na ne di he. Lalminlen ka video van ve va va ji lou va. Kamino ne, Nagaland mi nahi ham bro. Nidang a chu Nagaland a ka um e na. Ni Nagaland a ka um tua vang hi Kukiland, Lamka a ka um e te. Ka penna chu Nagaland ahi in. Tua vang hi Nagaland a ka um tapouve. Ajeh chu ka pa hi pension phat na hi langa ka hung u hin na. Langa Kukiland Lamka a ka um e te. Singnunnem Touthang, he u na damdam u nam? Henge ka damdam na e, nangho la na damdam u nam? Lalminlen Singson. Better late than never. Ahi kit ta chu Lalminlen. Ahung hung chun, like, share, subscribe bol sau sau uva. Like, share, subscribe na pau ve de, sati khan. Like, share na pau ve be. Lina 123, what is your favorite state in India? My favorite state. Nagaland is my favorite state. Kamino miwa Khosa, Khovel jong hin kap ji tu ahi na. Bro, kei khat Khosa, Khovel ho kan kap man lou di ta ni ji chu. Nidang a chu kan kap ji hin na. Tua hi, potdoh dima kan nei ji a chu kan kap thei lou di hin na. Lalminlen Singson, vet lou sanga gei jong le ka vet chu phalou he. Nge apha tho na hi jong le. Apet pet na na ga views pa chu ka de ga di ya ka se. Lina 123, okay. Si Sangba Sangtam. Hi, hello. Jiji Neitham. Who is your favorite actor? Actor vang, my favorite actor. Dharmendra. Dharmendra is my favorite actor. Si Sangma Sangtam. Where are you from? I'm from Northeast, Lamka, Kukiland, okay? Black View. मौसम दिखाओ भाई बाहर का। भाई, अभी मौसम तो बढ़िया चला, मगर आप लोग को बाहर का मौसम दिखाता हूँ ना। देखो, ये बाहर का मौसम हो गया ये। अभी तो मैं घर का अंदर हूँ ना, जब मैं बाहर जाऊँगा तब आप लोगों को दिखाऊंगा। Lalminlin Singson is for Thingtu village. Na saki na Thingtu village ken he khalou. I don't know where is Thingtu village. Chalo, chalo, mitwa. Comment, जल्दी से जल्दी कमेंट करो और लाइक भी कर दीजिए भाई लोग, भाई लोग। Jujui Neitham, who is your favorite footballer? Messi. Messi is my favorite footballer. Lalminlin Singson, call kahin bol dia, hin bol hi o. Jo ang jo loi ten call hin bol ma chela tang den hi o, ka live hi. Vet thei jong jilou hin bol get get ninte. Kamino ni tulai a eimi film hin khu kit teng ti ho na vet ji am? Kei hi ga kisei le, eimi film lang hi mi ti ham, ka vet ji behseh lou hi na, ka kichan kangsah na man hi poi. Vet ji, ka vet thei di um teng le ka vet ji hin, ahivang eimi film hi, ti ti dam, ka vet nom ji vang a hi ka mo vet vet ji lou hi. Kim, ka mi, hin khu kit teng ka ti na. Hin khu kit teng khu vet ong ka vet kha nai lou hi e, bro. Lalminlin, hin bol nge o, please. Lalminlin hin bol nge nge le. Block na ni a chet di o. Gilja um pan mi phone hin bol go na lai. Gilja comment ti lou. Tia chi phone min hin bol go. Lalminlin a jo si ki man do. Ken jong ka vet be e. Jujui Neitham. Neitham ho hi Neisil lam hilou ong. Neisil lam, Neisil lam lek la. What is your favorite food? Favorite food. Food chu, my favorite food is mango. Lalminlin Singson khatvei, khatvei le le bo. Lalminlin kium thim o, mon la ne lou de. Lathi khabole mon ase naki? Lathi khabole, lathi khaba. Mango jo. Mango. Na regular customer ho ahung pao ta hi uve ga koudoh jiji o bo. Pao lou ve pha jo ji chu. Amaho pao ji te ahung ha comment ji phat mi to, message a mi to ga kina hung mel si na. Tuni de de he Pathen ni ma he en koi to. Kinel kibau tam hi ka bol nom hi na. Pathen ni bia he nia khat peaceful ta um ni ka ti ji a chu. Ma chu nom mong la hung da ta vin de ka ti tai. Amaho hi nge regular customer ki na ve, amaho jal a ichan ham khat vang ka phat chu ti hi. Eimi ho live ka bol te, eimi hi hung behseh ji pon ahi chu. Tua chu ka sei tan na. Meitei ho amo nau hi Hindi, i la Nagamese jong le tamjo hi, ka sei khat ji a hi Meitei hon ina follow hin na ti a live ka bol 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 le Meitei ho lom chang chang a hung ji u hi. Lalminlin Singson, church bon chi ji lou, peace thu na ga sei. Church chi khel khel a, chi khel khel ngai pon a peace thu sei di chu. Church ga chi mana peace thu khel khel sei di am hin di lou hi. Church kichi am le peace thu chu sei mo hi poi ti chu. Lalminlin kan het chi, kan hil chin hi e. Pung 11 lang, pung 11 lhing di tan na. Thom khat chele ka nga go hin. Kem ka va do ding hin. Dam langa ko, Khuga dam langa ka va do ding hin. Nilhah le tua nga ka upload sa um hin na chong chana ve vin lang. Like, share, subscribe ho na bol ding in. Kong tim ve. Live ve ho. Lalminlin Singson, bu ne le va gilkel jeng sei to thakhat chet. Aki khet na di um lo. Nal thi na Lalminlin thu chi tuni te se ho hung bang, bura ho hung bang nge. Bura ho ti, bura ho thu se hung bang nge Lalminlin chu. Tuni ta chu Lalminlin chu hung bura deu hin te. Lalminlin Singh, 11:30 chan, 11:30 chan bol o. 11:30 chan lom lom a ka bol ve lou dia ji chu. Vaite khun, ngo, ngo ta gari thao na sun ma le chi diu he ka ti hen na. Gari thao sun lou le, na chi lou dia ka ti le, ipi le hung tol su pa pan in tiu hen. Som le khat a kipat doh tete di tiu a ji chu Martyr ho cemetery ho khan kap doh doh di hen na. Martyr cemetery ho, chuman le hoilai lai mun phalai lai ham. Kei hi vlog ka bol ten dialogue jep hi ka them ji hin na. Vlog ka bol ji teng le alunghang ahilou le. Ti ti dam. Ka thusei jong angai pe lou jong atama tam ji hin na. Comment dunga hung sei ji ven. Ipi ti dia tua pate khat, interview ka bol na kho chong kho asei nang jo CID a pang nei pi ham, i khat dan in na um e, min thil doh dan jo ti loi po um in na. Kei hi, mi hethem ding uva ka dei chu, kei hi mi kam tui lou ka hi in, chuban le, mi kam them lou ka hi na bana na. Sei di, hello le, sei di sa di, ka het lou ji ahi. Chi ji ahi, kiboi ji hi. Lalminlin Singson. Na lhep lha kit diu ta chu la. Chi le chun ipi thao. La sung kit pouvin. Thao sun lou le khung kite le kit le ye. Dalha gam si se diu ye. Thao ho kilo yang he ta yo ka gari thao ko. I long le neocha a tonat khat bou um hitai. Tulai hi petrol pump ma hi ken lou le black a thil kithun le na. Ka gari nong thu le le tia. YouTube sung ka mu pha ma ka gari hoi ta ka sim lou le. Uicha dok to thakhat chet na ko ho chu. Sia na sei di chu. Uicha tabang, dok tabang. Lalminlin bou um te. Comment nong hi Lalminlin bou um tai, dang um tapoi. Lalminlin le le comment hi tai tua hi. Adang comment di kimu tapon na. Lalminlin bou, regular ta hin comment hi tai, dang ho hin comment di hong hin bol te hi vin. Adang ho hin mo vet vet tam la khe ta hin na. Dang comment di kimu lou ta lou. Amonga share a kive hi lap ji nam. Amonga short a kive hi, short a kive kiti. Short a kive ang lap hi dia, ipi da lap da dia ha. Lap tho dia. Lam nupa kikhom ha. Nupa taklu chu kikhom ha. Khatvei beh ka live in hung lut hen lang. Kei te kati ti la khatvei cha hung lut kha hen. Thim Gangte, new subscriber kum kit tai. Kipa um e Thim Gangte, kipa um mong mong e. Chuban le, like long hin bol ngal ngal lou, nung lut na, nung lut la ngal la le. Ka live like long bol ngal ngal lou. YT Short, ole channel a lut ngai jam. Channel a lut ngai, YouTube Short a ho phachom tho e kati chu, min a view tam a le a sum mong kho henge tua, ngan video sem ho, a sao ta ta sem ho khu na, chi sanga vang a sum kimu lhom jo he e. Lalminlin Singson, ina Ina um e ko pa. Ka live kha ve ven ga ti ti. Ang comment in ga ti ti. Thim Gangte khan bol pai e, kipa um e, Thim. Kipa um e, kipa um e. Mo ja lai tukum be, kum thum ka be 20K subscriber nga di ka ti ja live lang ka boipi na, live lang ka focus in. Vlog ho ka bol a le ve ang um be se ji pon chi ja live lang hi ka bol chi ja chu live a be hi ga ki bol le neo kha khat subscriber kimu jong le apha chu me ka ti ja he, jingkah to nilhah lang a live ka bol ji in na. Live nilhah lang ka bol ti ngong le hung pang kit vo. Live he. Almileng ka sei chun hen a nupa chu khat ve hin comment sah te ka live chung vetsah lang. Ka sei te, ka sei te, hung lut pha pha le, hung lut pha pha le, ka bol cha pai di chu. Khat be be ka live in hung jao, hung jao in ka ti ti le. Don le dai a, ve ga ni a. Nang text ka thot aji chu kei ka sei banga charge a ko me. Ai jo, jo Lalminlen he. Jo le na la kichem de du jo Lalminlen. Seipu Khongsai pa na dam dam nam? Henge ka dam dam e, nang la na dam dam hinam? Ipi na bol ji ta, imacha thupi behseh ka bol ji e, kei hi ina um jing ka hi in na. Minat chi ka hi in, imacha bol thei, natong thei, mi ang ka hi pon na. Chia hi, ina hi um mai mai ka hi ji e, nang la ipi na bol ji ham? Pung 11 ma lhing tan na ka che di pha dong ahi tan. Nga nga di la, tua hi ga hoi lai ta hi kit nen. Nia khat hung thom deu lang ti la nga nga nang e. Tua 59 watching. Khatvei be hi, khatvei be hi, ka live be hi mi 1K, 2K ga ve le na, pe na hin. Live pe na hin 1K, 2K ga ve le, thanop um ding na. Five view bou um tiang hai yo. Five view kati hi ana, 20 ham, ahilou le 15 ham view hung um ti la hai di kati. Jan hi masa ti dia, a live ka bol soi tho ya ti chu. Ka pe na hi mi 150, 140 ti ho chan ve de. Jua chu, hung ve chu 200 hung pha in na. Jo langa chu. Chu jo tam pen di ta. Ka text ave te. Ave na tu chan a hung nai lou le. Ka lungsetna asa. Ka live link chu ga thot tong nu pa chu. A link chu ga thot teng. Ahung lut lut le, ahung lut lut le super chat 100 beh ka kibol sah di chu. Nu pa hi. Chip hi nang unin din. Ahung le super chat de ka bol sah ding. Ka bol lou a le. Ka bol sah ding nalai chu. Mada saka hung khat ve ve hi super chat i bol le kati a, chuban le Mamu Ritan hung khat ve ve super chat bol le iti a, Mamu hung khat ve cha Kei khat ang hi pang kha lou hi. Mamu ang hi khatvei cha ka live pet na ang pang kha lou. Leiset a hin Like nong som bou ahin. Iti hai comment ahin bol te hi be en. Ko nia comment hun bol lou. Lalbile. Ko nia comment hung bol lou ga sei tia. Upa o, no, upa hung lut lou ni, dia vet lou ve ta, tak lu na vet lou ve ta. Na thot lou ya ve ta, ka link, ka live link chun thot lou ve ta. Koima chang hi comment nan bol thei in la thip in na thip lhai jeng tauvin. BK Ningthang hi meeting cha. Meeting macha lai. Lalmiang ka thot te. Thonai ti thu chana hung lut nai lou jong. Na thot lou. Tulai gon ka gon ta, nidang a ka khut hi lai ka na tia jou lou ya na. Lai hi ta ka tia le, ijat ham khom a ta, ti langa kilhasam in a ta, nga tia le, nom ta kitia doh jeng hi tia. Manas Gogoi, Marathi, no Marathi. Lalminlen na val e, nei tahsan mo val. Ama va. Oh, hung ta hi a hau. Na sam, Taklu is, Taklu, super, Taklu hung lut te, Taklu hung lut te. Hau Singson na sam chu kitan doh ti mo. Ipi kitan chai pan pan a hoilai kitan doh din sei ha. Na la sa lou ha ka sam hi. Style ta kitan a nung lut lut nin ka sam nan boipi nga len. Boipi di ja la ka sam nan boipi pai jeng Taklu. Lalminlen, va so lhu hi jeng na sam na. Na ne di ham. Na kilo a na ne thei jo. O Taklu. Super chat hin bol te. Super chat bol dinga ka ngan hi chu. Khatvei comment ding ta comment kit thei ta hoilang gei kit thei dem. Hoi. Hoi. Taklu ang mang kit tai, Taklu ang mang kit tai. Lalminlen, nan ba khatvei nati chu la. Ipi cha khatvei. Sum hin thot o kahin bol pai di. Aga mo e. Kan sei kit di ta. Kan sei kit di ta. Hin sei kit leng pot kit nin tin, nu kit nin tin. Hin sei kit vang la leng. Kei sum thot di nei ti, kei jo hi nei thot thei u hi. Again a kikhai kei tai kei hi. Admin khatvei comment hin bolsah in nati chu, nati chu kasei hi. Comment khatvei bolsah dinga kakou lou. Chomkhat ve dinga kakou chu le. Koi tung lai chu. Namat di chu. Current in. Namat di chu me. Nakimu lou chu. Kum chan mu lou chu. Lalminlen, again, again a nakikhai na chu, tan pai pai di chu. Hoiya chi na tan, na tan a le hoiya hi thei ta di hai. Imu jou lou na ka, ji nei lou a kium pai pai di chu le. Aivar jong khatvei beh hung lut le kha dia. Khatvei nilhah a jangmul tip jeh a kakap uva ama jong ahin kap doh uva. Jangmul kilip hela kakap u teni, kakap u teni amani hung thi hon nalai. Lalminlen Singson, church a um e kaga seipeh di ham. Hoi, ni cha kabol he. Aum e insung langa ho. Ipi bol ding ti jong. Tuni Sunday na, Monday, Tuesday ni le, sai pang ni le, jingkah an ne lou le, Soma loi to, Pamelen pa loi to, ji to di. Tuni nem, tuni tang tuni to di. Hilanga khu i kou doh lou lou le, hilanga i kou kit le. Ringphai langa i kou kit le. Khatvei cha hung kha nai lou jong. Ana val ta le. Khatvei cha hung kha nai lou, hung a ke pan khatvei cha hung kha nai. Ni vei hung u chu, ni vei hung chu. Ahung u chu, amau lungcham a hung lou. Ken a be pau ka ko a, pau ka ti a, ahile hung. Ahi chu amau lungcham a hung ahilou jeh a chu. Hin kou a, hin kou a, Aivar chu. Hin kou doh. Lou ang. A u nu le u pa jong khatvei ka ko. Insung khu doh. Ka ko ba, hung pei pei na mi mi ti ben ja la ma se pa. Kihouto dei dei la pa hi, amani na na pa hi, ta te na. Aphat hon lou a jong le i lo dan na. Kitho a bol kop dei hi, te kop kop dei hi. Nang un na jo lou na, kihou kop. Jong ka jo lou na hon na. I kitho a le jo lou um lou dei na. Cha chu, iti le hung ding ti. Tarik 15 na. Ama anop le hung ta hi jong na. Athu thu hung ti hung tu tu. Ama mi ni tu hung gel thi nan ta a jong tu. Ahung pon dan ni tabang ham. Jong tu ve na lai tu. Kei hin thu hung sei ta hi. Tu la dia ha. Tansah di kati. Amaho hetna kasei. Ken kasei sei le pha ani tu le dia. in kou teng le, tu le Bethany na ahi teng le, in ni pha tu ni le, he na. Na kisim tam tam de ta. Tam live nga tau to, ka potdoh de te. Dam si se tau to, guys. Nilhah le kimuto tau te. Ka potdoh de te na. Nilhah le kimuto tau te, guys. Ayong na nam se te. Bye bye.